тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Дараазында сайгарар сөстеривис чараштыр, чараш кылдыр. Кажан чараш деп демдек адынга -тыр деп кожумакты немептерге, чараштыр деп наречие, мындыг чугаа кезээ тыптып келген. Ынчап кээрге чараштыр деп сөстү база ажыглап турар бис. Ол база литературлуг дылда бар. Ол шын, ажыглап турар бис. Ам чараш кылдыр, чижээлээрге, чараш кылдыр бижи. Чараш кылдыр деп сөзүвүс база бар. Ол ийи сөстү кайызы-даа ажыглаары болза шын болуп турар. Дараазында сайгарар сөзүвүс хевирлиг. Хевирлиг. База ам бо социал четкилерде мындыг хевирлиг, ындыг хевирлиг деп мындыг хөй-ле мындыг бок кара сөстер тыптып келген. Ам ол сөстүң дазылын сайгарып көөр болза, овур-хевир, сөстүң дазылы болза хевир, -лиг дээрге чогаадылга кожумаа немежи бээрге, чаа демдек ады тыптып келген, хевирлиг. Шын чугаалаарда болза хевирлиг, -и деп үжүк ортузунда турар. Ам чамдык шын эвес ажыглап турар сөстерди көөрде, хеверлиг деп мындыг, хевер деп мындыг сөс тыва дылда чок болуп турар. База-ла бо дыка хөй социал четкилерде болза ындыг дег кончуг, дег чараш, дег солун деп турар мындыг сөстер тыптып келген аан. Ол дег деп сөстү, мен бодаарымга болза, дыка деп сөстү ажыглаар дээштиң, бо мындыг кара сөсче кире берген болуп турар бис. Анаа номчуурга чараш эвес. Аңаа ооң орнунга болза бистер дыка чараш, дыка солун, дыка эки деп бижиир болзувусса, дылывыс ында онзагай чаражы көстүп турар боор. Ынчангаштың ол дег кончуг, дег деп сөстү болза ажыглавазын болза сүмелеп турар улустар-дыр бис. Бажыңывыс. Силерниң бажыңыңар, мээң бажыңым, бажыгар дээш мындыг-ла хөй-ле база-ла частырыглар тыптып келген. Бажывыс, бажыгар. Ол база-ла мындыг кыскалаткан, база кара сөс апарган. Ам бо сөстү сайгарып көрээлиңерем. Шын канчаар бижиирил? Сөстүң дазылы болза бажың. Бажыңы, хамаарылга кожумаа немежи берген, чижээлээрге, ооң бажыңы, бистиң бажыңывыс. Ында болза хамаарылга кожумаа, арын кожумаа немежи берген, сөстүң дазылының, бажың деп сөстүң болза дазылының сөөлгү -ың деп үнүн болза улус адавас апарган. Ол база ам улуг частырыг, бижиирге-даа частырыг, адаарга-даа частырыг апарган. Ам чижээ, бо мындыг ырыны болза сактып көрээлиңер даан. «Дуңмаларым» деп ырывыс бар чоп. Оду чураан бажыңывыс, хайыралыг бажыңывыс деп ол ырыда безин шын ырлап турар аан. Ынчангаштың ам бо сөзүвүстү база үргүлчү бот-боттарывыстың аравыста, чугаавыста база ажыглап турар бис. Ынчангаштың дараазында шын кылдыр ажыглаарыңарны база күзээр-дир бис. Адап-даа көрүңер даан, даараар. Канчаар дыңналып турар-дыр? Даараар деп адаарыңарга, кошкак кылдыр дыңналып турар-дыр бе азы күштүг кылдыр дыңналып турар-дыр бе? Даараар. Кошкак кылдыр дыңналып турар. Кошкак кылдыр дыңналып турар болза, ыыткыр үннүң үжүүнден эгелеп бижиир бис. Ынчап кээрге даараар. Д-ны бижиир. Ыыткыр Д-дан эгелеп бижиир. Бо сөс база дыка хөй четкилерде болза ам чарлалдарда таараныр кижи херек дээн ышкаш. Ам бир эвес ол сөстү шын номчуур болза, ам күштүг кылдыр таараныр кижи херек кылдыр номчуур апаар бис, ам бижип кааны-биле номчуур апаар болзувусса. Ам ынчап кээрге ам ол сөс база бир эвес дем дүлей үннүң үжүүнден эгелеп бижиир болза, ам частырыг апаар. Ынчангаштың бо сөстү баштай адаар, дем чеди сөзүвүстен аңгы сөстерни бижиирде болза, баштай адаар апаар бис. Бир эвес адаарывыска кошкак кылдыр дыңналыр болза, ыыткыр үннүң үжүүнден эгелеп бижиир силер. Бир эвес күштүг частыышкынныг кылдыр адаттынып турар болза, дүлей үннүң үжүүнден эгелеп бижиир бис. Ынчангаш Т, Д, ам база кичээнгейни салып, эки катаптап өөрениңер. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.